гьеб нифакъалдасан божаравлъун, ай, дун мунафикъ гуро, дун кин мунафикъ вукӀунев абун гьагъадин божун вугев чи, божун вугев чи гурони мунафикъ вукӀунарила. Гьелъ нилъ хӀинкъизе ккола. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца цебеккун рузманалдаги бицун букӀана мунафикъасул сифатал, мунафикъасул гӀаламатазул хӀакъалъулъ. Жакъадги гьелъул бицинчӀого хутӀарал сифатал бицине бокьун буго. Инсан лъабго батӀияб тайпаялъул вуго. Муъминчиги, капурчиги, мунафикъги. Гьел лъабазулго бищунгоги квешаб хӀал букӀине буго къиямасеб къоялъ мунафикъасул. Гьел мунафикъзабазе дол куфруялъул агьлу жужахӀалда рукӀунин абун бицун батани Къуръаналги хӀадисазги, мунафикъзабазул хӀакъалъулъ бицун буго, гьел жужахӀалъулги бищун гъоркьираб тӀинда рукӀунин абун. Гьел мунафикъзаби ккола жал гӀакъидаялъулъ мунафикъзаби ругонани, ай, кӀудияб нифакъалда гъорлъе кколел чагӀи ругонани. Нифакъ букӀуна кӀиго батӀияб. Нилъеца цебеккунги бицунги букӀана, гьеб нахъеги цо ракӀалде щвезабизе. Нифакъ букӀуна кӀиго батӀияб. Цо буго нифакъ, гьелда абула нифакъул куфри, ай куфруялде рачунеб нифакъ, яги нифакъул игӀтикъади, гӀакъидаялъулъ нифакъ. Гьелда абула кӀудияб нифакъин абун, ай жив мацӀалъ иман лъурав, ракӀалъ иман лъечӀев чи. Цоги букӀуна нифакъ кӀиабилеб тайпа, гьелда абула гӀалимзабаз ан-нифакъул гӀамалию. Гьарулел цо-цо гӀамалазулъ мунафикъасул гӀаламатал хӀалтӀулел рукӀун чиясул. Гьелда абула цинги гьитӀинаб нифакъин абун. Гьанже гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьеб гьитӀинаб нифакъалъул сифатал, гьитӀинаб нифакъалъул гӀаламатал кӀвар гьечӀого, тӀасамасанго ургъел гьечӀого чияс рехун танани, гьелъ кӀудияб нифакъалде цинги рачизе рес бугин абун. Нилъеца гъоркь рузманалда бицарабги жакъад рицине ругелги сифатал, гьел ккола гьитӀинаб нифакъалъул сифатал. Гьанже кин бугонаниги, гьеб гьитӀинаб нифакъалъги кӀудияб нифакъалде рачинзе рес бугелъул чи, нилъ гьел гьитӀинал нифакъазда аскӀоги цӀодорго рукӀине ккола, нилъеца гьелда аскӀоги нилъ хӀинкъун рукӀине ккола. Дол церехун рукӀарал салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, дол гӀадин хӀинкъун нилъ хӀинкъунаро, дол чагӀи гуро нилъ. Дозул хӀакъалъулъ бицун буго табигӀиназул цояс, табигӀинал ккола асхӀабзабазда хадусел чагӀи. АсхӀабзаби кколаха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьарал, гьесда иманги лъурал. Гьанже асхӀабзабазда хадусел рукӀуна табигӀинал, ай асхӀабзаби рихьарал чагӀи. Гьел табигӀиназул цояс абулеб буго: «التقيت ب40 صحابيا», дида дандчӀвана, дида вихьана 40 асхӀаб. «ما منهم واحد إلا ويظن نفسه منافقا», гьезул цохӀониги вукӀинчӀо, щинасда ракӀалде кколеб букӀана жив мунафикъ вугодайила абун. Гьеле гьединаб хӀинкъи букӀана гьел асхӀабзабазул, радияллагьу гӀангьум, гьеб нифакъалдаса. Гьел ГӀали асхӀабасул вас ХӀасаница, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «Ракьалда тӀад цохӀониги муъминчи радал тӀадеги вахъинчӀо, цохӀониги муъминчи къаси сордоялда жанивеги лъугьинчӀо, إلا وهو يخاف النفاق», гьев мунафикълъиялдасан, жив мунафикъ вугодай абун хӀинкъулев вукӀун гурого. Хадув гӀенекке. «وما أمن النفاق إلا منافق». Гьеб нифакъалдасан божаравлъун, ай, дун мунафикъ гуро, дун кин мунафикъ вукӀунев абун гьагъадин божун вугев чи, божун вугев чи гурони мунафикъ вукӀунарила. Гьелъ нилъ хӀинкъизе ккола, гьал церехун рицарал, жакъа рицине ругелги сифатал нифакъалъул нилъелъ хӀалтӀулел ругодайилан абун. ХӀатта жеги хал гьабе, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу гьесул ХӀузайфат бинул Яманилгун ккараб къиса рагӀаравги батила, къокъ абун бицун тела. ГӀумар халифалъун вугев чиха радияллагьу гӀангьу. Гьев цо къоялъ унев вуго ХӀузайфатихъе. ХӀузайфат вукӀана радияллагьу гӀангьу жинда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мунафикъзабазул цӀарал рицарав чи, гьавги, гьавги, гьавги мунафикъ вугин абун. Гьанже цо къоялъ ГӀумар унев вуго гьесухъе абулеб буго: «Аллагьасдалъун гьедун дица дуда гьарулеб буго, ХӀузайфат, бице дида, дир цӀар бугищ гьел цӀаразда гъорлъилан абун, мунафикъзабазда гъорлъ дир цӀар бугищин абулеб буго ГӀумарица радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ ХӀузайфат гӀодулев вуго. Щайгъу гӀодарав? ГӀумар радияллагьу гӀангьу, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀиабилев халифа. ГӀумар жинда дуниялалдаго алжаналъул рохел бицаразул цояв. Мун къиямасеб къоялъ доб ахиратал алжанда вукӀинзе вугин, мун алжаналъул агьлу вугин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаго рохел бицаразул цояв ккола гьев. Гьев ГӀумаргицин гьагъадин нифакъалдасан хӀинкъулев вихьараб мехалъ ХӀузайфат гӀодулев вуго. ХӀузайфат гӀодулеб мехалъ дагьабги цӀикӀкӀун хӀал щун ГӀумарги гӀодулев вуго, радияллагьу гӀангьу. ГӀумар щай гӀодарав? Ас цӀехедал ХӀузайфатида дир цӀар бугищ гъоба гъорлъилан абун гъов гӀодаравлъидалха ХӀузайфат. Жиндир цӀар гъозда гъорлъ бугин, гӀодарав вугин ХӀузайфатилан абун гӀодарав вуго ГӀумарги радияллагьу гӀангьу. Гьеле гьединаб хӀинкъи букӀана гьел чагӀазул нифакъалдаса. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьел нилъеца рехсаралги рехсезе ругелги жеги рехсечӀого хутӀаралги нужедагоги лъалел сифатал нифакъалъул, рехсарал сифатал цогӀаги дилъ гурищ гьаб жо бугеб, гьал сифатал дилъ гурищ хӀалтӀулел ругел абун дуда ургъел ккун батанани, дуца ургъел гьабуге, гьеб буго муъминчиясул тӀабигӀат. Ургъел гьабунгутӀи. Гьажал дилъ кин рукӀунев, вас, дица Аллагьасдаги иман лъола, дун бусурбанчи вугин мехалъ, дун кинав мунафикъ вукӀунев абун тӀаса гъоркье биччан тун, дуцаго дуего гӀузрабиги рачун, гьеб сифат дилъ батананиги, гьелъие гӀузру гьабуго, гьеб гьадин бугеб жо буго абун, ургъел гьабунгутӀи, гьеле гьеб мунафикъасул гӀаламат, гьеле мунафикъасул сифат. Цинги, нилъеда гьал сифатал рагӀараб мехалъ, хириял диналъул вацал, нилъ гьалъ цо дагь рагъа-рача резе ккола. Элъ нилъ ругеб хӀаласан хисизе ккола. Элъ дида ракӀалде щвана цо гӀалимчиясул, гьев ккола, цо риваят буго, Жунайдул Багъдадиясул рагӀаби руго гьадинал: «Ал-муъмину ятакъаллабу фил явмил вахиди фи 40 хӀалан». Муъминчила цохӀо къоялъ 40 батӀияб хӀал хисулила муъминчиясул. «Байнамал мунафикъу ябкъа фи хӀалин вахидин 40 гӀаман». Амма мунафикъ 40 соналъ цохӀого хӀалда вукӀунила. Щиб гъолъул магӀна? Муъминчи, жив Аллагьасукьа хӀинкъиялъул кутакалъха, жиндие ахираталъул ургъел букӀиналъ, кӀвар букӀиналъ, гъав вукӀуна гьагъадин движениялда, вагъа-вачариялда. Гьаб жо лъикӀаб рагӀани гьаб гьабун, доб лъикӀаб рагӀани доб гьабун, гьагъадин вукӀунила гъов, 40 хӀал хисула цохӀо къоялъ муъминчиясул. Мунафикъ 40 соналъ цо хӀалда вукӀунила. Расги ургъел гьечӀогоха, яги гъов вукӀун, тӀасан кӀалалъ иман лъун, ракӀалъ иман лъечӀого. Яги гъов живго жиндаго божарав вукӀун, дун хвасарлъарав чи вугин абун, багъа-бачаравги гьечӀогоха. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьаб сифатал рагӀараб мехалъ нилъер жаниб багъа-бачари ккезе ккола. Гьанже 40 соналъ абичӀищ гьаниб, 40 соналъ цоги жо гьадинаб жо щвана ракӀалде. Дин биччан буго 35-абилеб, 36-абилеб сон бищун дагьабха. Гьеб дин биччаралдасан жакъа къо щвезегӀан жодолъ хиса-баси ккечӀел чагӀи чанги руго. Дунги гьаб бакӀалда имамлъун цинги хӀалтӀулаго гӀезегӀанго санал руго, дидаги бихьулеб буго лъуха жамагӀат. Цого-цо чагӀи рузманалде кватӀиялъулъги, жамагӀаталде камиялъулъги, дарсида рукӀунгутӀиялъулъги, жодор диналъул бищун кӀвар цӀикӀкӀараб диналъул хӀубилъун как битӀизаби гьабунгутӀиялъулъги, цохӀого цо чагӀи. Дол хӀукуматги бихьарал, дозул закалкаги щварал чагӀи Гъол яли дие цо бичӀчӀизе дагьаб бигьаяб букӀуна, гъози захӀмат буго. Хотя гьеб гӀузрулъун гуроха жакъа къоялъ 35 сон араб мехалъ. Ну, гӀолохъаби гъоркьан тӀадего уже школалдаго, жидеги абизе бегьула, садикалдаго цин жудее диналъул дарсалги бичӀчӀиги щварал чагӀи, гьадин кӀвар гьечӀого, ургъел гьечӀого, хӀатта дица гьабсагӀат гьаб жо бицунеб мехалъги, дун эзда гъорлъ гьечӀо абун рекӀелъ пикру хӀалтӀулев чиясда дида лъаларо абизе жо. Гьединал чагӀазда абула, чӀаго тӀаде как барал жанаизалъулилан абун. Гьединалъ рукӀунге, хириял диналъул вацал, гӀолохъаби рукӀунге гьедин. Гьанже нилъеца рехсела жакъаги цо-цоккун гьел мунафикъасул сифатал. Цинги байбихьудаго жеги нахъеги цоги нухалъ гъоркь рузманалда бицаниги жакъаги абизе бокьун буго. Гьал мунафикъасул сифаталги рехсон дир гьалдалъун, валлагьи, мурад гьечӀо нилъеца цо-цо чагӀазе килщал ритӀи, о, гьале дов чи, гьале гьасулъ дол сифаталилан абун. Гьалъул мурад буго, валлагьи, тӀоцебе дица дидехунго хӀалтӀизаби, хадуб дуцаги дудехунго хӀалтӀизаби. Гьел сифатал дулъ ратанани, гьелдасан рикӀкӀалъи, гьел сифатал тей. Гьеб буго алъул мурад. Гьанже тӀоцебесеб сифат. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аятул мунафикъи саласун». Мунафикъасул гӀаламат лъабго бугила: «Иза хӀаддаса казаба, ва иза вагӀада ахлафа, ва иза тумина хана». Жинца хабар бицунелъул гьереси бицунев. Жинца къотӀи кьураб мехалъ къотӀи хвезабулев. Жинда аманат божилъи гьабураб мехалъ аманаталъе хиянат гьабулев. РагӀи кколарев. Гьанже тӀоцебесеб, аварагас абунаха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бугила гьереси бици. Къуръан хал гьабунани, Къуръаналда Аллагьас чанго-чанго бакӀалда, гӀемерисел бакӀазда мунафикъасул бицунеб мехалъ аскӀоб хурхизабун бицунеб буго гьереси бициналъул. Гьереси бицунеб бакӀалда аскӀоб хурхизабун бицунеб буго нифакъалъул. Ай, кӀиябго цого жо букӀин. Мунафикъас гьереси бицуна, гьереси бицин мунафикъасул гӀаламат ккола. Гьагъадин Къуръаналъ аскӀоб хурхизабун бицун буго кӀиябго жо, нифакъги гьереси бицинги. Масалалъе, Къуръаналъул аят: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Валлагьу яшгьаду иннал мунафикъина лаказибун», абулеб буго Аллагьас. МухӀаммад, духъе гьел мунафикъзаби рачӀараб заманалъ, нижеца Аллагьасдаги иман лъула, МухӀаммад, дудаги ниж божула, МухӀаммад, абун гъов кӀалъалеб мехалъ тӀасан кӀалалъ. Аллагьас абулеб буго, Аллагьас нугӀлъи гьабулеб бугила, МухӀаммад, гьел мунафикъзабаз гьереси бицунеб букӀин. ХӀатта жеги гьеб гьереси бициналъул цинги иш кьваризабун буго, гьеб нифакъалъул гӀаламатлъун букӀунеблъи бицунеб буго аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, даже жеги махсароялъе бицунеб бугонаниги. Махсароялъе букӀа, цинги уялъе букӀа, цо хӀиллаялъе гӀоло букӀа, шаргӀалъ биччараб, шаргӀалъ гӀузру-рухсат кьураб бакӀалда хутӀизегӀан хутӀараб бакӀалда гьереси бицин. Гьеб жо шаргӀалда хӀарамабги буго, гьеб жо нифакъалъул гӀаламатги буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Вайлун лиллази юхӀаддисул къавма, сумма якзибу лиюдхӀикагьум, вайлун лагьу ва вайлун лагьу». КӀудияб балагь буго яги жужахӀалъул кӀал бугила гьев чиясе, жинца гӀадамазе хабар рицунев, рицунеб мехалъ гъозие кеп щвезе гӀололъун гьерсалги рицунев. Гъосул букӀунароха нахъе цоги цо мурад букӀунаро гъосул. ХӀалихьатаб батаниги, нахъегӀанаб батаниги мурад букӀунаро, кеп щвезабизе букӀуна гъосул мурад, гьедин бугонанигицин. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эсие буго жужахӀалъул кӀал. Жеги нахъеги кӀиабилеб лъабазеги абулеб буго, эсие жужахӀалъул кӀал буго, эсие жужахӀалъул кӀал бугин абун. Ай щай гъоб гьукъараб, махсародагицин гьереси бицин, щайгурелъул махсарода гьереси бицун чи ругьунлъараб мехалъ, уяб бакӀалда гьереси бициниги бачунев вукӀиналъ. Хадусеб сифат гьеб ккола доб хӀадисалда бицухъе, аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иза вагӀада ахлафа», жинца къотӀи кьуна, кьураб мехалъ къотӀуе хилифлъи. Гьанже гьаб къотӀуе хилифлъи, гьеб жо бичӀчӀана, гьеб серьёзный чиясул букӀунеб жо гуро гьеб къотӀуе хилифлъи. Цинги серьёзный чагӀазда аскӀоб къотӀуеги хилифлъуларо, цо гӀадамазда лъалел машгьурал чагӀазда аскӀоб къотӀуе хилифлъуларо. Щайгурелъул хилифлъани гъов къватӀив чӀвала, гъов гӀадамазда гьоркьов инжилъула гъов чи. Ну, обычно жакъа къотӀуе хилифлъи кида букӀунеб нилъеца кӀвар гьабичӀого толеб? КъотӀуе хилифлъула нилъ рокъойго лъадиялъе. Хилифлъула рокъор ругел лъималазе, гьудуласе. Щайгурелъул гьал лъалел-хъвалел чагӀи руго, бигьаял чагӀи руго, цинги рекъезаризе бегьулин абураб магӀнаялдаха. Бегьуларо, къотӀуе хилифлъи чӀужуялъеги рагӀи кквезе ккола, лъимадеги тем более рагӀи кквезе ккола, гьелъул дуца кӀудияблъун бугеб нахъе дарс тула лъимаде, кӀиабилеб нухалъ гъо дуда божуларо, гъосда гъоб бичӀчӀула, дуца гъосда аскӀоб къотӀи хвезабураб киниги, гъосги цоги-цогидазда аскӀобги къотӀи хвезабизе бегьулин абураб дарс босула гъос гъолдасан. Гьанже цинги лъабабилебги, гьеб кколаха: «وإذا اؤتمن خان», жинда божилъи гьабуна. Гьав чияс гьаб жо гьабила абун божун тана гъосда, хиянат гьаби. Гьебги буго лъабабилеб мунафикъасул гӀаламат. Гьанже нилъеца гьаниб суал баккула чиясул. Ва гьереси бицана, значит, сразу гъо мунафикъасул сифатищ лъугьунев, гъо чи мунафикъищ вукӀунев? Яги къотӀуе хилифлъана. Гъо чиясда мунафикъ абун, мунафикъасул сифат бугинищ гъосда абулеб? Гьал хӀадисазе цинги шархӀ гьабун, баян кьун, гӀемераллъун ругел гӀалимзабаз хъвараб жо цӀалараб мехалъ гъосул хӀасил бачӀунеб буго, хӀасил гьабулеб буго гьадинаб. Гьа рехсарал лъабабго сифат, гьереси бицинги, къотӀуе хилифлъиги, хиянат гьабиги, гьаб чиясда тӀад чӀараб сифат бугонани. Ай, гӀемерисеб мехалъ яги постоянно гьереси бицунев чи вугонани, нилъеда лъала гьединал чагӀи камун рукӀунаро. Гьесда божизе бегьуларо, гьев гьерсихъан вугин абун, гӀадамаз уже гьерсихъан абун цӀар чӀван тарав чи. Яги гьесда божун пайда букӀунаро, гьев рагӀи кколарев чи вуго абун гӀадамаз гъоркье машгьурав чи вукӀуна. Гъоле гъодин тӀад чӀараб сифат бугонин чиясда кидаго гьереси бици, кидаго къотӀуе хилифлъи, рагӀи ккунгутӀи, гьеле гьеб мехалъ буго гьаб жо сифат мунафикъасул. Цо-цо мехалъ гьереси бицун ккун, цо-цо мехалъ цинги къотӀуе хилифлъун ватун, цо-цо мехалъ бугеб жо гуро гьаб. Гьеб цо. Гьанже кӀиабилебги, алъул магӀна, гьаб лъабабго сифат данделъизе кколищ чиясулъ, мунафикъасул гӀаламат букӀинзе кканани? Данделъизе кколаро. Рехсараб лъабабго сифат жиндилъ цохӀо гьереси гурони батичӀунани, гьеб гьереси бициналъул къадаралъ вукӀуна гьев чи мунафикъ. БукӀине ккола рагӀи кколев чи вуго кидаго. Гьереси бицунев вуго. Гьеб мехалъ гьав чи кколаха гьерсил сифаталъул къадаралъ мунафикъ. Гьагъадин гьабизе ккола алъие магӀна, цебехунги бицун букӀана, нахъеги бицунеб буго, диналъул вацал, нилъеца рехсезе ругелщинал сифатал цохӀо чиясул цадахъ киналго данделъун ратананиги, нилъер ихтияр гьечӀо чиясда гьав чи мунафикъ вугин абун цӀар чӀвазе. Нилъеца абизе бегьулеб жо буго, гьав чиясулъ руго мунафикъасул сифатал. Гьеле. Хадуб. Гьел нифакъалъул гӀаламатасан ккола гьабулеб гӀибадаталъулъ кӀвахӀаллъи. КӀвахӀаллъи гьабулеб гӀибадаталъулъ. Гьеле гьединаб сифаталдалъун Аллагьас сифат гьабун буго мунафикъзабазе Къуръаналда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Гьел какде рахъунеб мехалъ дила цӀакъ кӀвахӀаллъун рахъунила. ЦӀакъ кӀвахӀалго, бокьичӀого. Щайгурого, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб гӀибадаталъул цӀакъ чӀаголъиялда, цӀакъ чӀваркьиялда, жигарлъиялда гӀибадат гьабулев чи вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀайшата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «متى كان صلى الله عليه وسلم يستيقظ لصلاة الليل». Авараг къаси сардилъ тӀаде вахъун гӀибадат гьабизе жив ворчӀун тӀаде вахъунеб мехалъ, гьенекке, «كان صلى الله عليه وسلم يثب وثبا». ТӀаде вахъун айна кӀанцӀун. Ай, гӀарабаз тӀаде вахъиналъе хӀалтӀизабула قام يقوم قياما, гьеб рагӀи. Гьеб ккола гӀадатияб къагӀидаялъ гӀодов чӀарав чи тӀаде вахъи. Гьедин абичӀого, ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «كان يثب وثبا», кӀанцӀун тӀаде вахъун айна гъов, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, ГӀудай ибну ХӀатим абулев гьав чиясе таржама гьабун гьесул хӀакъалъулъ бицунаго: «والله «Ма къарубатис салату илла кунту лагьа бил ашвакъи». Гьесул рагӀаби руго гьел гӀодайилха. Аллагьас гӀагила, жив как гӀагарлъараб мехалъ, какгун дандчӀвазе, как базе жив гӀишкъуялда вукӀунаанила, гӀишкъуялда. Гьеб жо буго муъминчиясул сифат, гьеб жо буго муъминчиясул гӀаламат. Гьанже хадуб, нилъеца ахир гьабун абила, хириял диналъул вацал, об имам АхӀмадица абичӀищха, радияллагьу гӀангьу, гӀодайияс сифат гьабула гъосул бицунаго, жив какдедила, как гӀагарлъараб мехалъ гӀишкъуялда вукӀунаанила как базе. Жакъад нилъелъ бугищ гьединаб сифат? Жакъад нилъ нилъехъго балараб мехалъ, гӀодизе ккараб хӀал буго нилъер, гӀодизе ккараб хӀал буго, валлагьи. ГӀишкъуян нилъер киб букӀунеб какде ине? Будунас как ахӀулебги рагӀула чиясда, какде ине ракӀалда гӀаги кколаро. ГӀужил авалданиги как балеб букӀараб анани, мажгиталде, жамагӀаталде инчӀунанигиха, гьебги баларо. Асе бищун цебе чӀараб жо буго жиндир гьабулеб иш магӀишаталъул битӀун ккей, и дин второй планалда, нагагьса регӀанани. ГӀужил авалда какги баларо, жамагӀаталдеги унаро. Ва гьанже как уже гӀуждасан бахъизе гӀагарлъараб мехалъ, гӀуждасан бахъизе инзе заман хутӀичӀеб мехалъ, гӀедегӀун ун векерун, хех гьабун, я хушугӀ гуро, я хӀузур гуро, цинахъал ратибатал гуро, я какилъ рукӀине рихьизарурал дугӀаби, суннатал жал, гьел жал гуро, хех гьабун бан тола гъоб как, гӀуждасан борчӀилалде. Гьеле гьеб буго нилъ бищун хӀинкъизе ккараб жо. Гьел чагӀазул хӀакъалъулъ, гьединаб какил хӀакъалъулъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъабго нухалъ абулеб буго, гьеб жо буго мунафикъасул как. ГӀенекке хӀадисалъухъ. ХӀадис буго бицараб Муслимица, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Тилка салатул мунафикъи, тилка салатул мунафикъи, тилка салатул мунафикъи». Гьеб бугила мунафикъасул как лъабго нухалъ абулеб буго. Кинаб? «Яджлису яркъубу шшамса, хӀатта иза канат байна къарнай шшайтӀани, къама фанакъара арбагӀан, ла язкуруллагьа фигьа илла къалила». Чи вукӀунила, жив, аварагас бицунев бакъанил какил хӀакъалъулъ, гьалъул тӀубараб къиса буго, гьас асхӀабзабазе гьабураб замечаниялъул. Чи вукӀунила гьаб бакъ тӀерхьиялъухъ балагьун, жеги как баларогоха. Гьанже бакъ тӀерхьизе гӀагарлъараб мехалъ, гьанже гъос ун гӀедегӀун бан толила ункъо ракагӀат. Кинаб къагӀидаялъ? Фанакъара арбагӀан, накъараб жолъул магӀна ккола гъоб гӀанкӀуялъ, хӀинчӀалъ. Кин мугь кӀутӀулеб хехго, гьадин кӀутӀула гъолъ мугь. Гьагъадин бан толила гъос ункъо ракагӀат. ЦӀакъ дагь гурони Аллагьги рехсечӀого. Гьединаб жо гьечӀищ нилъер чангиязул, диналъул вацал? БитӀун бичӀчӀа, битӀун къабул гьабе. Дир мурад нужее насихӀат къабул гьаби гьабунгутӀи, гьеб нужер иш. Нужер абулеб мехалъ дица дунго гъорлъа вахъуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.